en parlera plus de 400 ans. Cependant, il chemine. Au bout de 3 journées, il arrive au sommet des Hautes-Pyrénées. Là, dans l'espace immense, il regarde en rêvant. Et sur une montagne au loin, et bien avant dans les terres, il voit une ville très forte, ceinte de murs, avec 2 tours à chaque porte. Elle offre à qui la voit ainsi dans le lointain 30 maîtresses tours, avec des toits d'étain et des machicoulis de forme sarrasine, encore tout ruisselant de pois et de résine. Au centre est un donjon si beau qu'en vérité, on ne le peindrait pas dans tout un jour d'été. Ses créneaux sont scellés de plomb. Chaque embrasure cache un archer dont l'œil toujours guette et mesure. À son faîte vermeil rayonne un diamant gros comme le soleil. On ne peut regarder fixement de 3 lieues. Sur la gauche est la mer aux grandes ondes bleues qui, jusqu'à cette ville, apporte ses dromons. Dromons, c'est les bateaux. Charles, en voyant ces tours, frissonne sur les monts. Mon sage conseiller, Nème, duc de Bavière, quelle est cette cité près de cette rivière? Qui la tient, la peut dire, unique sous les cieux. Or je suis triste, et c'est le cas d'être joyeux. Oui, du sais, je restais 14 ans dans ces plaines. Ô compagnons, gens de guerre, archers, ô gens de guerre, archers, compagnons, capitaines, mes enfants, mes lions, Saint-Denis, mes témoins, que j'aurai cette ville avant d'aller plus loin. Le vieux Nème frissonne à ce qu'il vient d'entendre. Alors achetez-la, car nul ne peut la prendre. Elle a pour se défendre, outre ses béarnais, 20 000 Turcs, ayant chacun double harnais. Quant à nous, autrefois, c'est vrai, nous triomphâmes, mais aujourd'hui vos preux ne valent pas des femmes. Ils sont tous rassasiés et du gîte envieux, et je suis le moins là, moi qui suis le plus vieux. Si je parle franc et je ne farde guère, je trouve d'ailleurs nous n'avons point de machine de guerre, je trouve qu'il est temps. Non, les chevaux sont rendus. Ah, je déconne, je l'ai trop bu. Les chevaux sont rendus. Les hommes rassasiés, mais je l'ai dit avant rassasiés, mais je suis trompé. Les chevaux sont rendus, les hommes rassasiés. Je trouve qu'il est temps que vous vous reposiez, et je dis qu'il faut être aussi fou que vous l'êtes pour attaquer ces tours avec des arbalètes. L'empereur répondit au duc avec bonté: Duc, tu ne m'as pas dit le nom de la cité. On peut bien oublier quelque chose à mon âge, mais sire, ayez pitié de votre baronnage. Nous voulons nos foyers, nos logis, nos amours. C'est ne jouir jamais que conquérir toujours.
Nous avons attaqué bien des provinces, sire, et nous en avons pris de quoi doubler l'empire. Ces assiégés riraient de vous du haut des tours. Ils ont, pour recevoir sûrement des secours, si quelque insensé vient heurter leur citadelle, 3 souterrains creusés par les Turcs infidèles et qui vont le premier dans le Val de Bastan, le second à Bordeaux, le dernier chez Satan. L'empereur, souriant, reprit d'un air tranquille: Duc, tu ne m'as pas dit le nom de cette ville. C'est Narbonne. Narbonne est belle, dit le roi, et je l'aurai. Je n'ai jamais vu sur ma foi ces belles filles-là sans leur rire au passage et me piquer un peu les doigts à leur corsage. Alors, voyant passer un comte de haut lieu et qu'on appelait Dreux de Montdidier, pardieu, comte, ce bon duc n'aime, expire de vieillesse. Mais vous, amis, prenez Narbonne, et je vous laisse tout le pays d'ici jusqu'à Montpellier, car vous êtes le fils d'un gentil chevalier. Votre oncle, que j'estime, était abbé de Chelles, vous-même êtes vaillant. Donc, beau sire, aux échelles, l'assaut. Sire, empereur, répondit Montdidier, je ne suis désormais bon qu'à congédier. J'ai trop porté aubert, maillot, casque et salade. J'ai besoin de mon lit car je suis fort malade. J'ai la fièvre, un ulcère aux jambes m'est venu. Et voilà plus d'1 an que je n'ai couché nu. Gardez tout ce pays, car je n'en ai que faire. L'empereur aperçut alors Hugo de Cotentin. Ce seigneur était brave et comte palatin. Hugues, dit-il, je suis aise de vous apprendre que Narbonne est à vous. Vous n'avez qu'à l'apprendre. Hugo de Cotentin salua l'empereur. Sire, c'est un manant heureux qu'un laboureur. Le drôle gratte un peu la terre brune ou rouge, et quand sa tâche est faite, il rentre dans son bouge. Moi, j'ai vaincu Tryphon, Thessalus, Guéphère. Par le chaud, par le froid, je suis vêtu de fer. Je n'ai plus à ma selle une boucle qui tienne au coin du jour. J'entends le clairon pour ancienne, tienne. J'entends le clairon pour ancienne. Je sais pas, là, je m'en manque un truc. J'ai pour unique destin de me coucher fort tard pour m'éveiller matin, de recevoir des coups pour vous et pour les vôtres. Je suis très fatigué. Donner Narbonne à d'autres. L'empereur laissa tomber sa tête sur son sein. Chacun songeait, poussant du coude son voisin.
Alors Charles aperçut Richer de Normandie. Vous êtes grand seigneur et de race hardie. Duc, ne voudrez-vous pas prendre Narbonne un peu? Richer de Normandie. Non. Empereur, je suis duc par la grâce de Dieu. Ces aventures-là vont aux gens de fortune. Quand on a ma duché, roi Charles, on n'en veut qu'une. L'empereur se tourna vers le comte de Gand. Tu mis jadis à bas Maugiron, le brigand. Le jour où tu naquis sur la plaine marine, l'audace, avec le souffle, entra dans ta poitrine. Bavon, ta mère, était de fort bonne maison. On ne t'a jamais fait choir que par trahison. Ton âme, après la chute, était encore meilleure. Je me souviendrai jusqu'à ma dernière heure de l'air joyeux qui parut dans ton œil hasardeux. Un jour que nous marchions ensemble, seuls, tous deux, et que nous entendions dans les plaines voisines le cliquetis confus des lances sarrasines. Le péril fut toujours de toi bien accueilli. Comte, eh bien, prends Narbonne, et je t'en fais bailli. Empereur, répondit le Gantois, je voudrais être en Flandre. J'ai faim, mes gens ont faim. Nous venons d'entreprendre une guerre à travers un pays endiablé. Nous y mangions, au lieu de farine de blé, des bras et des souris. Et pour toute ribote, nous avons dévoré beaucoup de vieilles bottes. Et puis votre soleil d'Espagne m'a halé tellement que je suis tout noir et tout brûlé. Et quand je reviendrai de ce ciel insalubre dans ma ville de Gand, avec ce front lugubre, ma femme, qui déjà peut-être a quelque amant, me prendra pour un mort et non pour un flamand. J'ai hâte d'aller voir là-bas ce qui s'y passe. Quand vous me donneriez pour prendre cette place tout l'or de Salomon et tout l'or de Pépin, non, je m'en vais en Flandre où l'on mange du pain. C'est bon flamand, dit Charles, il faut que cela mange. Quelle mémoire. Quoi? Quelle mémoire. Il reprit ça. Sont 20 minutes. Je suis stupide. Il est étrange que je cherche un preneur de ville, ayant ici mon vieil oiseau de proie, Eustache de Nancy. À moi, Eustache. Tu vois, cette Narbonne est rude. Elle a 30 châteaux, 3 fossés et l'air prude. À chaque porte, un camp. Et par Dieu, j'oubliais, là-bas, 3 hautes tours en pierre de liais. Ces douves-là nous font parfois ces grises mines qu'il faut recommencer à l'heure où l'on termine et que la ville prise, on échoue au donjon. Mais qu'importe, es-tu pas le grand aigle, un pigeon, un moineau, dit Eustache.
un pinceau dans son nid, un pinceau dans la haie. Roi, je me sauve au nid, mes gens veulent leur paix. Or, je n'ai pas le sou. Sur ce, pas un garçon qui me fasse cadeau d'un coup d'estramaçon. Leurs yeux me donneront à peine une étincelle par sequin qu'ils verront surgir de l'escarcelle. Tas de gueux. Quant à moi, je suis très ennuyé. Mon vieux poing tout sanglant n'est jamais essuyé. Car si on s'échine à la guerre, on finit par détester ce qu'on aimait naguère, le danger qu'on voyait tout rose, on le voit noir, on arrive à avoir l'ampoule aux mains, l'entorse aux pieds. Non, la goutte au rein, l'entorse aux pieds, l'ampoule en main. Si bien qu'étant parti vautour, on revient poule. Foin du cimier, je désire un bonnet de nuit. J'ai tant de gloire, ô roi, que j'aspire au fumier. Le bon cheval du roi frappait du pied la terre comme s'il comprenait. Gérard de Roussillon était à quelques pas avec son bataillon. Charlemagne, en riant, vint vers lui. Vaillant homme, vous êtes dur et fort comme un Romain de Rome. Vous empoignez le pieu sans regarder au clou. Gentilhomme de bien, cette ville est à vous. Gérard de Roussillon regarda d'un air sombre le petit groupe de ses soldats marchant tristement devant lui. Son vieux gilet de fer rouillé, sa bannière trouée. Tu rêves, dit le roi, comme un clerc en Sorbonne. Faut-il donc t'en songer pour accepter Narbonne? Roi, dit Gérard, merci. J'ai des terres ailleurs. Voilà comme parlaient tous ces fiers batailleurs. L'empereur fit le tour de tous ses capitaines. Il appela les plus hardis, les plus fougueux, Eudes, roi de Bourgogne, Albert de Périgueux, Samo, que la légende aujourd'hui divinise, Garin, qui se trouvant un beau jour à Venise, emporta sur son dos le lion de Saint-Marc, Ernaud de Boléande, Ogier de Danemark, Roger enfin, grande âme, au péril toujours prête. Ils refusèrent tous. Alors, levant la tête, se dressant tout debout sur ses grands étriers, tirant sa large épée aux éclairs meurtriers, avec un âpre accent plein de sourdes huées,
pâle, effrayant, pareil à l'aigle des nuées, terrassant du regard son camp épouvanté, l'invincible empereur s'écria « Lâcheté ! Ô comte palatin tombé dans ses vallées, ô géant qu'on voyait debout dans les mêlées, devant qui Satan même aurait crié merci. Olivier et Roland, que n'êtes-vous ici? Si vous étiez vivant, vous prendriez Narbonne. » Si vous étiez vivant, vous prendriez Narbonne. Vous ne marchandiez pas, vous alliez en avant sans compter tous vos pas. Non, votre cœur était haut, vous ne marchandiez pas, vous alliez en avant sans compter tous vos pas. Ô compagnons couchés dans la tombe profonde, si vous étiez vivants, nous prendrions le monde. Grand Dieu, que voulez-vous que je fasse à présent? Mes yeux cherchent en vain un brave au cœur puissant et vont tout effrayés de nos immenses tâches, de ceux-là qui sont morts, à ceux-ci qui sont lâches. Je ne sais point comment on porte les affronts, je n'en veux pas, je les jette à mes pieds. Baron, vous qui m'avez suivi jusqu'à cette montagne, Normand, Lorrain, marquis des Marches d'Allemagne, Poitevin, Bourguignon, gens du pays, Pisans, Bretons, Picards, Flamands, Français, allez-vous-en. Guerriers, allez-vous-en d'auprès de ma personne, des camps où l'on entend mon noir clairon qui sonne. Rentrez dans vos logis, allez-vous-en d'ici. Je ne veux plus de vous. Je ne veux plus de vous car je vous chasse tous. Retournez chez vos femmes. Attends. Allez vivre content, caché, prudent, infâme. C'est ainsi qu'on arrive à l'âge d'un aïeul. Quant à moi, j'assiégerai Narbonne à moi tout seul. Je reste ici, le cœur empli de joie et d'espérance. Et quand vous serez tous dans notre douce France, ô vainqueurs des Saxons et des Aragonais, tournant le dos aux jours de gloire et d'alarme, quand vous chaufferez les pieds à vos chenets, tournant le dos aux jours de gloire et d'alarme, si l'on vous dit, songeant à tous vos grands faits d'armes, mais où donc avez-vous quitté votre empereur? Vous répondrez, baissant les yeux vers la muraille, que nous sommes enfuis le jour d'une bataille, si vite et si tremblant et d'un pas si pressé, que nous ne savons plus où nous l'avons laissé. Ainsi, Charles de France, appelé Charlemagne, exarque de Ravenne, empereur d'Allemagne, parlait dans la montagne avec sa grande voix
Et les pâtres lointains épars au fond des bois croyaient en l'entendant que c'était le tonnerre. Les barons consternés fixaient leurs yeux à terre. Soudain, un jeune homme bien fait sortit des rangs et dit que M. Saint-Denis garde le roi de France. L'empereur fut surpris par ce ton d'assurance. Il regarda celui qui s'avançait et vit comme comme Moïse lorsqu'apparut David, une espèce d'enfant aux joues roses, aux mains blanches, que d'abord les soudards dont l'estoc bat les hanches prirent pour une fille habillée en garçon. Pâle, confiante, je sais pas quoi, il y a deux trucs de figurif que je manque. Ayant sous ses habits de serge l'air grave d'un gendarme et l'air froid d'une vierge. Toi, que veux-tu, dit Charles, et qu'est-ce qui t'émeut? Je viens vous demander ce dont pas un ne veut, l'honneur d'être, ô mon roi, si Dieu ne m'abandonne, l'homme dont on dira, c'est lui qui prit Narbonne. L'enfant parlait ainsi d'un air de loyauté, regardant tout le monde avec simplicité. Le gantois, dont le front se relevait très vite, se mit à rire et dit au reître de sa suite: « Hé, cet Emerillo, le petit compagnon. »« Emerillo, reprit Charles, dis-nous ton nom. »« Emery. Je suis pauvre autant qu'un pauvre moine. J'ai 20 ans, je sais lire en latin et je suis bachelier. Voilà tout aussi. Il plut au sort de m'oublier lorsqu'il distribua les fiefs héréditaires, mais tout le grand ciel bleu n'emplirait pas mon cœur. J'entrerai dans Narbonne et je serai vainqueur. Après, je châtierai les railleurs, s'il en reste. Charles, quelque chose, était exalté. Tu seras pour ce propos hautain, Emery de Narbonne et comte palatin, et l'on te parlera d'une façon civile. Va, fils. Le lendemain, Emery prit la ville. C'est un beau texte. J'ai fait quelques fautes. Hein? J'ai fait quelques fautes. Mais ça m'étonne. Quoi? Ça m'étonne. Sont 35 minutes de récitation. C'est 300 vers. C'est